Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia loto māfana e tokotaha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi Tūsite, ʻaho 27 eni Tīsema, 2016. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia tokotaha kotoa pē ʻi he huafa ikuna, huafa lelei, huafa ʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, te toe kau fakataha muʻa ʻi heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko e lēsoni ʻetau Kalofiama, toʻo pē ia mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. ʻOku ou laveʻi pē, fakatatau pea mo e ngaahi folofola ko ia ʻo e uike ni, lahi ʻaupito ʻa e ngaahi folofola ko ia ʻo e uike ni. Pea ko e taha pē eni e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ko e toʻo mei he ʻipiseli ʻa Paula ki he siasi ʻo Kalētia, 4 e vahe, veesi 4, 5 pea mo e 6. Te u lau atu e veesi 4, 5 mo e 6, ʻi he liliu ko ia Paaki Motuʻa, pe ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Pehē ni hono fakalea, Kalētia, vahe 4, veesi 4, 5 mo e 6. Ka ʻi he hokosia mai hono kuonga, ka ʻi he hokosia mai hono kakato ʻo e kuonga, naʻe tuku atu ai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo, ke fanauʻi ʻe he fefine, pea fanauʻi ia ʻo moʻulaloa ʻi he fono. Ke huhuʻi ʻa kinautolu naʻe moʻulaloa ki he fono, koeʻuhi ke tau maʻu ai ʻa e ohi ʻo e ngaahi foha. Pea koeʻuhi ko e ngaahi foha ʻa kimoutolu, kuo fekau atu ai ʻe he ʻOtua ʻa e Laumālie ʻo hono ʻAlo ki homou loto, ʻoku tangi, ʻApā Tamai. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē ni hono fakalea. Ko ʻene kakato pē ʻa e taimi, ko ʻene hoko mai ia. Ko ʻene kakato pē ʻa e taimi, ko ʻene hoko mai ia. Ko e talanoa mālie moʻoni ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula ki he siasi ʻo Kalētia ʻi he ngaahi veesi ko ia naʻa ku lau. Kalētia vahe 4, veesi 4, 5 mo e 6. Ko e veesi 4 ʻoku hanga leva ʻe Paula ʻo fatu e fakakaukau ko eni. Pehē leva ʻe he ʻaposetolo, ʻi he hokosia ʻa e kuonga ke hoko mai ai ʻa hono ʻAlo. Ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki he lea fakapapālangi, tulou pē pea mo haʻa ako, ka tuku ke u feinga ke ʻomai ʻa e fakakaukau ke mahino. ʻI he lea fakapapālangi, Kalētia vahe 4 veesi 4, ʻoku ʻasi ai e kupuʻi lea ko eni. In the fullness of time. ʻI he kakato ko ē ʻa e taimi, pea fanauʻi mai leva ʻe he fefine pe ko e tāupoʻou ʻe Mele ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e foʻi kupuʻi sētesi ʻoku ou fakaʻamu ke ke kiʻi tokanga ki ai, pea fatu ai e fakakaukau e Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. In the fullness of time. ʻI he kakato ʻa e taimi, taʻofi tuʻu pē ai. Ko e taimi ko ē naʻe tuʻituʻia ai ko ia ʻa Mele ʻia Sīsū ʻi manava. Ke laveʻi pē ʻoku māhina foki ʻe 9 ʻa e nofo ʻa e kiʻi pēpē ʻi manava, manava ʻa e faʻē, kimuʻa ke toki fanauʻi mai. Ko e taimi naʻe tuʻituʻia, conceive ai ʻa Mele ʻi manava ʻia Sīsū. Ko e foʻi māhina ko ē ʻe 9 ʻa e nofo ko ē ʻa Sīsū ʻi manava, foʻi sekoni, foʻi miniti, foʻi ʻaho ko ē kotoa pē naʻe ʻi manava ʻa Sīsū, naʻe fai hono ngaohi. Ko e nofo ko ē e kiʻi pēpē he manava ʻene faʻē he foʻi māhina ʻe 9 ko ē ʻi loto kimuʻa ke fanauʻi mai. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi sekoni, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi miniti, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi ʻaho maumau taimi. Sekoni, miniti, mo e ʻaho kotoa pē, lolotonga ʻene ʻi manava, naʻe develop ai ʻa e konga hono sino ʻene moʻui. ʻOku faʻu ai hono nima, faʻu ai hono mafu, faʻu ai hono ʻulu. Foʻi sekoni kotoa pē ʻoku ʻi ai e foʻi process ʻoku lolotonga hoko ia ʻi manava, ʻi he foʻi māhina ʻe 9 ʻoku nofo ai e pēpē. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi māhina ia ai ke pehē foʻi māhina nofo noaʻia. Pe ko ha foʻi uike nofo noaʻia. ʻIkai. Foʻi sekoni, foʻi miniti, foʻi ʻaho kotoa pē ʻoku ʻi manava ai e kiʻi pēpē he manava ʻene faʻē, ʻoku fai ai e foʻi ngāue ko hono faʻu e kiʻi pēpē. Ke aʻu ko ē ki he foʻi māhina ʻe 9 kuo kakato hono faʻu ʻi manava, pea fanauʻi mai leva. Pea ko ʻene fanauʻi mai ko ia kuo ʻosi kakato kotoa ʻa e kiʻi pēpē. Kakato hono sino, hono vaʻe, hono nima, hono ʻulu. kakato hono mafu, hūfanga he fakatapu, mo e ngaahi kongokonga kotoa ʻi loto, ngaahi ʻōkani ʻi loto, kuo ʻosi faʻu kotoa ke maau. Pea toki fanauʻi mai leva ki tuʻa kuo ʻosi hoko ko e kiʻi pēpē ʻoku kakato. Taʻofi tuʻu pē ai. Ko e fakamatala ko ē, kau fakatotolo Tohi Tapu, kau Bible scholar, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu naʻe ngāue ia ʻi tuʻa, kae ngāue ʻi loto hono faʻu ʻo Sīsū. Ko e meʻa ko ē ʻe tolu ko ē naʻe faʻu ko ē ʻi tuʻa, naʻe anga peheni. Ko e kau Siu, ko e kau Siu, naʻa nau tokanga ʻaupito ke fakaleleiʻi ʻa e sinakoke. Toe langa foʻou e sinakoke, renovate ʻa e sinakoke, maintenance e ngaahi sinakoke, ke fakapopoʻi, fakaʻofoʻofa, pea maau e ngaahi fale lotu, pe ko e faiʻanga lotu, pe ko e sinakoke, ʻi he lotu e kau Hepelū. Naʻa nau tokanga taha e kau Hepelū ki hono fakaleleiʻi e ngaahi sinakoke. Ko e kau Loma, naʻa nau tokanga ʻaupito ke fakaleleiʻi e hala. Naʻa nau langa e ngaahi hala foʻou, fakaleleiʻi e hala, hoko e ngaahi bridge. Ko e kau Kalisi, naʻa nau tokanga ki he lea. Naʻa nau tokanga ki he lea. Mo ʻenau feinga ke fāʻūtaha ʻa māmani ki he foʻi lea pē taha ko e lea faka-Kalisi. Ko hono ʻuhinga naʻe hiki ai ʻa e Fuakava Foʻou he lea faka-Kalisi, he ko e lea faka-Kalisi ko e lea international, pe ko e lea fakavahaʻapuleʻanga ia naʻe lava ke nau fetaulaki ʻi he senituli ʻuluaki, ko e lea faka-Kalisi. Hangē tofu pē ia ko e lea fakapapālangi pe ko e ʻIngilisi ʻi he ʻaho ni. Kapau te u talanoa faka-Tonga atu, ko e Tonga pē ia te nau mahinoʻi. ʻA ia ʻoku specify pē ia ki he kau Tonga. Ka ʻo kapau te u lea fakapapālangi, ko e lea ia te tau fetaulaki ai. Te u fetaulaki ai mo e Fisi, te u fetaulaki ai mo e Haʻamoa, te u fetaulaki ai mo e ʻĒsia, mo e ʻAfilika, mo e Pālangi, mo e Mauli. ʻI he lea, ko e lea fakapapālangi. ʻA ia ko e lea ia te tau lava mahinoʻi, he ko e lea fakalūkufua ia ʻi māmani. ʻA ia ʻoku tatau ia mo e lea faka-Kalisi ʻo e ʻaho ko ia. Naʻe nofo taha e kau Siu ʻi hono teuʻi mo fakapapauʻi ʻoku maau e sinakoke. Toe langa foʻou e sinakoke. Toe fakafoʻou e sinakoke. Ko e teuteu eni ke hoko mai ko ia e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Naʻe tokanga e kau Loma ki he hala, koeʻuhi ko e anga e fefononga holoʻaki. Fakapapauʻi ʻoku langa e ngaahi hala foʻou. ʻOku hoko e ngaahi bridge, e ngaahi hala fakakavakava. ʻOku fakaleleiʻi e hala ke tokamālie, ke lelei ʻa e hala ʻi he anga e fetuʻutaki. Nofo taha leva ʻa Kalisi ia ki he anga ʻo e fetuʻutaki. Communication ʻi he lea. Sai, ko e ʻuhinga ʻeku kiʻi talanoa ki ai, koeʻuhi ko ʻene felāveʻi mo e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula ʻia Kalētia vahe 4 veesi 4. ʻI he kakato ko ia ʻa e taimi, ʻi he kakato ko ia ʻa e kuonga, pea hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ko e taimi naʻe tuʻituʻia ai ʻa Mele ʻia Sīsū ʻi manava. Faʻu ʻa Sīsū he manava ʻo Mele. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko ʻi tuʻa, naʻe teuteu mo tuʻa. ʻA ia ko e fakatonu lea ko ē ke toe mahino. Naʻe develop ʻa Sīsū ʻi manava. Naʻe toe teuteu pē mo Kalisi, mo Loma, mo e kau Hepelū ʻi tuʻa. ʻA ia ko ʻene maau mālie pē ʻa e sinakoke, he teu ko ia ʻa e kau Hepelū. Ko e maau mālie pē ko ē ʻa e hala ʻi he teu ko ē ʻa e kau Loma. Ko ʻene maau mālie pē ko ē ʻa e kau Kalisi ʻi he anga e lea, ʻi he anga e fetuʻutaki he communication. Pea mo e maau ʻa e faʻu ʻo Sīsū he manava, ko e foʻi māhina ʻe 9. Maau hono develop e kiʻi pēpē ʻi manava. Pea fanauʻi mai leva ʻa Sīsū ki tuʻa. Ko e fanauʻi mai ko ē ʻa Sīsū kuo ʻosi maau atu e sinakoke ke malanga e kosipeli. Kuo ʻosi tokalelei e hala ke fai holo e fetuʻutaki. Kuo ʻosi maau mai e kau Kalisi he lea, toe faingofua ai ki he kosipeli. ʻA ia naʻe ʻosi teuteu mai ʻa Sīsū ʻo maau mai ʻi loto, ʻosi maau mai ʻa tuʻa he kau Hepelū, mo e kau Loma, mo e kau Kalisi. In the fullness of time. ʻI he kakato ʻa e foʻi taimi mo e kuonga, pea fanauʻi mai leva ʻe he tāupoʻou ʻa Sīsū. Ko ʻene tō mai ko ē ʻa Sīsū, kuo ʻosi maau ʻa Sīsū. ʻOsi kakato, ko e pēpē kakato. Kakato, complete hono faʻu ʻi manava. Ko ʻene tō mai ko ē ki tuʻa kuo ʻosi maau atu ʻa Loma, maau atu ʻa Hepelū, maau atu pea mo e kau Kalisi. ʻA ia ʻoku fenāpasi ʻa e teu naʻe fai ʻi loto mo e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi tuʻa. Wow. Tō atu ʻa e palani mo e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua. Tā ko e sekoni, mo e miniti, mo e ʻaho kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻa e palani fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Ko ʻetau teuaki atu ke foki ʻangaua mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e foʻi meʻa tatau ʻe kāinga. ʻOku fiemaʻu ke ke tokanga ki loto, pea ke toe tokanga pē ki tuʻa. ʻI he kakato ʻa e taimi, in the fullness of time. Kakato ʻa e taimi, kakato ʻa e kuonga, ko ʻene hoko mai ia. Haleluia. ʻOku tau teuaki, talitali hotau Tuʻi. ʻOku tau teuaki ke talitali ʻa e hāʻele foki ʻangaua mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku mahuʻinga ke tau ako ʻi he lēsoni ʻi heʻene hoko ʻuluaki mai. Ko ʻene hāʻele ʻuluaki mai, ʻa ʻene haʻu ko ia ʻo pekia he kolosi. ʻA ia ʻoku tau lau he faaʻi kosipeli. Ko ʻene haʻu tuʻo ua, ʻe tatau tofu pē ia ʻe kāinga. Ko ʻene haʻu ʻuluaki, naʻe fai ʻa e tokanga ki loto, naʻe teuteuʻi, naʻe develop ʻa e pēpē ʻi loto. ʻA ia ko e ʻuhinga, mahuʻinga ke tau tokanga ki hotau tangata ʻi loto. ʻIkai ke ngata ai, naʻe toe tokanga foki mo e kau Siu, mo e kau Hepelū, mo e kau Loma, mo e kau Kalisi, ki he ngaahi meʻa ʻo tuʻa. Ko ʻeku fakatonulea ʻe taha ke mahino, ʻoku mahuʻinga ke tau toe tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi tuʻa. Mahuʻinga ʻaupito ia. Tokanga ki he tangata ʻi loto, ke teuʻi ke maau. Tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi tuʻa. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi fāmili, ʻoku ʻi ai e fānau, ʻoku ʻi ai e ngāue, ʻoku ʻi ai hotau ngafa he siasi. ʻOku tau tokanga, ʻikai ke ngata pē ko e teu ʻa loto, ʻoku fiemaʻu ke toe teu mo tuʻa. Mo e taimi naʻe hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻosi maau mālie ʻa e meʻa kotoa pē. Pea koeʻuhi ko e maau mālie ʻa e meʻa kotoa pē, ko hono ʻuhinga ia naʻe vave ʻa e mafola ʻa e kosipeli. Tō mai kuo ʻosi maau ʻa e ngaahi sinakoke. Feituʻu pē naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu ki he sinakoke, ʻosi maau ʻa e sinakoke, ʻosi maau ʻa e falelotu. Ko e feituʻu faiʻanga lotu, ko e feituʻu tau fakatahataha mai ai, ke fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Ko e temipale ia, ko e falelotu ia. Haʻu mai ko ē ki he hala, ʻosi toka mālie, vave ai ʻenau fefononga holo ʻaki ke tufaki ʻa e kosipeli. Pea toe ʻamo ange ko e lea naʻe ngāueʻaki he lea faka-Kalisi. Mahino, mahino ki he taha kotoa. Taimi ʻoku te talanoa ai, mahino ki he kau Loma, mahino ki he kau Kalisi, mahino ki he kau Siu. He ko e lea ia naʻe fai ai e fetaulaki, ko e lea faka-Kalisi. Pea fakavaveʻi ai ʻa e kosipeli. ʻOi, haleluia, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. Ko ʻetau talitali ke foki mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe kāinga, ʻi heʻene foki ʻangaua mai ʻi he second coming. ʻOku mahuʻinga ke tau tokanga ki he tangata ʻi loto ke teuʻi. Tokanga ki he tangata ʻi tuʻa ke teuʻi. Ko ʻena fenāpasi ʻa e faʻu pēpē ʻi manava, pea mo e fatu ʻa Loma, mo e kau Hepelū, mo e kau Kalisi ʻi tuʻa. In the fullness of time, pea hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi. Mālie e fakamatala ʻoku ngāueʻaki he veesi 5 mo e veesi 6. Talamai leva ʻe he ʻaposetolo, pea fanauʻi mai leva ʻa Sīsū Kalaisi ʻo moʻulaloa ʻi he fono, koeʻuhi ke ne huhuʻi ʻa kitautolu naʻa tau moʻulaloa ko ia ʻi he fono, ke tau hoko kitautolu ko e fānau ohi, ko e foha. Hangē ha fānau ohi mai, pe ko e adoption. Kitautolu to become a son. Ko e veesi hono 6, pea koeʻuhi ko ʻetau hoko ko ia ko e ngaahi foha, ʻoku ne foaki mai leva ʻa e Laumālie ko ia ʻo hono ʻAlo ke nofoʻia hotau loto, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau tangi ai, ʻApā, Tamai. Fakafetaʻi. ʻI he kakato ʻa e taimi mo e kuonga, pea hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi he tāupoʻou fanauʻi. Hoko mai ko ia e tamasiʻi ʻo fanauʻi he manava ʻo Mele, ʻi he moʻulaloa ʻi he fono, ke ne hanga ʻo huhuʻi, pe fakatauʻatāina, pe fakatau ʻa kitautolu mei heʻetau moʻulaloa ko ia ʻi he fono, ʻo tau hoko leva kitautolu ko e kakai tauʻatāina, ko e kakai ʻoku ʻikai ke tau moʻulaloa ki he fono pe ko e lao. Ka tau hoko leva kitautolu ia ko e fānau, ko e fānau ohi ʻi he ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻetau hoko ko e fānau ohi, ʻomai leva ʻe he ʻOtua hono Laumālie, Laumālie ko ē hono ʻAlo ke tau maʻu. Pea ko ʻetau maʻu ko ia, ʻoku tau tangi ai ki he ʻOtua, ʻoku tau ngāueʻaki e lea, ʻApā, Tamai. Kaungā Kalisitiane, ko e fakakaukau ʻo e ʻApā, Tamai, ko e taimi ʻoku tangi ai ʻa e kiʻi leka, ʻa e foha ki heʻene tamai, ʻi he fakakaukau ʻo e fāmili ko ia ʻa e kau Hepelū, ko e lea ongo ia. Taimi ʻoku tangi ai ʻa e foha, ʻa e fānau ki heʻene tamai, ʻo ngāueʻaki ʻa e lea ko e ʻApā, Tamai. Abba, Father. Ko e lea ia ʻoku ongo, ko e lea ia ʻoku loloto, ko e lea ia ʻoku uhu. Taimi ʻoku tangi ai ʻa e fānau ki heʻenau tamai. Kaungā Kalisitiane, ko e taimi ʻoku tau haʻu ai ko ia ki he ʻOtua, pea tau tangi ki he ʻOtua ʻi he faʻahinga laumālie ko ia, ʻoku fie fanongo ʻa e ʻOtua ki he taimi ʻoku tangi ai ʻa e fānau. He ko e tangi ʻa e fānau kuo ʻosi huhuʻi. Sio, ko e mahuʻinga ia ʻetau haʻu ko ia kia Sīsū Kalaisi. Tau haʻu ʻo tali ʻa Sīsū, ke hoko ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Pea tau hoko leva ko e fānau ohi. Ohi kitautolu ki he fānau ʻa e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ʻoku tau lotu ai, ʻoku tau tangi ai ki he ʻOtua, ʻoku tau tangi ia ko ʻetau Tamai. Manatuʻi naʻa ku ʻosi talanoa atu pē kimuʻa. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo māmani kotoa pē. Ka ʻe hoko e ʻOtua ko e Tamai, ko e Tamai pē ki heʻene fānau. Pea ʻoku anga fēfē ʻete hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua? Ko ʻete tali ʻa Sīsū Kalaisi, ke hoko ʻa Sīsū ko hoto ʻEiki mo hoto Fakamoʻui. Sione vahe 1 veesi hono 12 ia. Ko kinautolu kotoa pē naʻa nau maʻu mo tali ia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoange ʻa e fuʻu monūʻia, pe ko e fuʻu faingamālie, pe ko e mālohi, ke nau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻetau hoko pē ko ē ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko e foha, ko e ʻofefine, ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ke tau tangi ʻApā Tamai. Ui ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Mahino ʻete ofi. ʻOku ʻikai ke leva ke toe hoko ʻa e ʻOtua ko e ʻOtua, ka hoko leva ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai. ʻO makatuʻunga ia ʻi heʻetau tali ʻa Sīsū Kalaisi, ke hoko ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Haleluia. ʻI he hokosia ʻa e taimi, ʻi he hokosia ʻa e kuonga mo e ʻaho, hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi kuo ʻosi maau atu ʻa Loma mo Hepelū mo Kalisi. Pea fanauʻi mai ʻa Sīsū ʻo moʻulaloa he fono, ko hono ʻuhinga ke ne huhuʻi, ke fakatauʻatāina kitautolu pea mei he fono mo e lao, ke tau hoko kitautolu ko e fānau ohi. Pea tau hoko ko e fānau ohi, kuo ne ʻomai hono Laumālie ʻo tau maʻu. Pea tau tangi ai ki he ʻOtua, ʻo ʻikai ko ʻetau tangi ko e ʻOtua, ka tau tangi ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai, fou ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko e kakato pē ʻa e taimi, ko ʻene hoko mai ia. ʻOku tau ʻamanaki atu ke toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kakato pē ʻa e taimi, ko ʻene hoko mai ia. Tokanga ke teu ʻa loto, pea tokanga ke teu ʻa tuʻa, ʻo taliʻaki ʻa ʻene foki ʻangaua mai. ʻE Tamai, ko e lotu ia, tāpuakiʻi muʻa ʻEiki e tokotaha kotoa pē ʻaho ni. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.